Jameun na neupeugah lé Kiai Haji Zainuddin MZ, pidato beureuji, pidato thon-thon 2008. Ataupun pidato thon-thon 2006, 2007. Watée nyan lah. Ha, TV gohlom le that warna, mantong na warna itam putéh. Mantong deungoe ceuramah bak kaset, bak tip. Beliau neupeugah, watée nyan neupeugah haba, neudakwah, neubri pencerahan kepada generasi-generasi aneuk-aneuk miet dayah nyang na di Pulau Jawa. Meunyo hana salah lôn watée nyan, hai na alamat inan bak beurita nyan, beliau sedang menasehati santri nyang na di dayah Sidogiri. Ureuëng watée nyan, ureuëng jak beuet bak watée nyan di Jawa, peue teuma neupeugah lé gobnyan. Sebenarnya, geubuka peungalaman, kiban cara beu-ék taduek dayah dan beu-ék tasaba. Kiban cara tanyoe nyang ka tajak jok aneuk teubeumalem beujaya, beu-ék jipeubangga agama Allah. Sabab watée ka bangga agama, ka ék tapeuseulamat agama, nyan seulamat bandum, sidroe mantong jeuet. Dari aneuk geutanyoe nyan sidroe nyang jeuet beujeuet, nyang laén tayue dukong jih. Tacok aneuk saboh tajak jok beuet, aneuk miet laén, aneuk tanyoe nyang laén hana tajok bak beuet, tapi tadidik jih keu ureuëng mita péng. Watée iwoe awak nyang i dayah, beujeuet ipeugét dayah ramé-ramé jih. Nyang jak sikula, jak aju sikula, jak aju sikula, sikula nyang meuikat ngon bantuan. Ha, bék jak sikula bagian teumuléh-teumuléh tok nyan hana péng. Ha, jak sikula meuseue teukeudi pakat pula ureuëng phon nyan hana payah jak sikula meunurot droe. Ha, hai buet pula ureuëng phon tamita bijéh na i pasai nyan tatiek lam paya nyan timoh ju teungoh. Ha, hai nyang peunteng-peunteng meunyoe ka ileumé hai hana masalah. Ka meunan. Ha, óh lheueh nyan nyang meukat-meukat, tamita modal tapeumeukat jih. Meusigoe jih tapeugét. Iwoe jih i dayah meu-15 thon nyang woe i dayah, maka ramé-ramé ipeugét lembaga nyan. Ha, lembaga ngat meusambong ileumé nyan ureuëng-ureuëng syiek bangga. Kheun Teungku Zainuddin MZ. Geutanyoe dalam pesantren, tapajoh bu na meutan, biasa. Karena kan geutanyoe tok igoe pih lagée nyan. Pajoh bu i dayah ngon ureuëng phon, memang makanan geutanyoe nyan, pajoh bu ngon sarimi. Nyang ka mangat that, meunan-meunan lah neupeugah. Teukeudi meunyoe na ureuëng ibi bu keu geutanyoe ngon ureuëng phon, tanyoe han teukeujot teuh. Pakon? Memang biasa. Biasa deungon ureuëng phon. Ha, lagée kaméng tabi naleueng, biasa ada mita keudroe nyan cit. Man sigoe-goe meureumpok kulét boh panah, ibeudôh dong ipajoh. Nyan rahmat Allah. Peh tamah lom. Tanyoe ureuëng pesantren taéh i balée, memang inan mangat bak tameuleupie-leupie teungeut ju. Éh lam seumeujid, memang uroe-uroe malam tanyoe mangat taéh lam seumeujid, meunyoe na masjid teuh. Ureuëng nyang ka biasa geuéh dalam pesantren, nyan pat nyang geuéh geuh nyan mangat. Pakon bak geuéh mangat? Ka teubiasa, mangat nyoe bak biasa. Kon bak treb-treb sigoe. Kon bak ata nyang hana bak geutanyoe. Biasa ngon geutanyoe dan seuréng bak geutanyoe, lagée nyan keuhidupan, nyan mangat. Tapi meunyoe andai kata hana bak geutanyoe, beumangat that nyan han mangat. Toh contoh, ureuëng gasien geujak bak rumoh ureuëng kaya, nyan hana geuteupat mangat pat mangat nyan. Na ureuëng kobra gasien ka tuha gohlom, masyik-masyik geubeudôh geujak bak tucoe geuh nyang cukup kaya. Buka pintoe rumoh, payah peuduek aneuk jaroe. Hana lé aneuk gunci. Buka pintoe ngon sidik jari, nyan dari pintoe rot phon geumpép-pép han geujak lé, entang meunte geuh. Ha, nyan han kabi tabang ka peugah laju. Sabab nyang jeuet aneuk gunci droe sagai, aneuk gunci ureuëng po rumoh. Peuduek sidik jari na. Elit that ka lawét nyoe. Lam donya meunan, uroe kiamat brat lom. Uroe kiamat nyan ka ngon sidik jari, peudeuh sigoe. Peudeuh sigoe teuhah ju pintoe. Ayo, ha. Jadi, ureuëng gasien tajak geujak bak rumoh ureuëng kaya, nyan han meurasa geuh nyan. Han geuteupat duek. Duek idéh kon, duek idéh kon, geuyue duek ateueh sofa, geupeugah bék, bék ateueh sofa, ilôn mangat inong. Ha, geuduek ju bak sagoe bintéh keudroe geuh. Ha, geuduek ateueh hambal keudroe geuh. Nyan pih susah geuh teugeudua. Geutamong lé WC hana geuteumong trok, hana geuteumong trok ék, peugah peungeuh that. Ha, hai rumoh ureuëng kota-kota nyan kan peungeuh lam WC nyang peungeuh ipeuduek kipas angén lom. Ha, salah-salah na jadi geutrok ék ya geukée keumah. Ha, óh lheueh nyan lé geutrok ka geutupat rhah. Ha, Nyang ka lheueh ipeurunoe nyoe neutiga ngon ipo ié, geupike óh watée ipo ié nyan geuh nyan geuh hana tom beureukat. Watée ipo ié geupeugah rusak WC gob. Ha, sabab ié teubiet keudroe. Lam donya na tateubiet-teubiet keudroe, paki keu lam syeuruga tajri min tahtihal anhar. Luar biasa, nyang bék tajak peugét ukuran donya ngon akhirat. Contoh idéh nyang na bak uroe kiamat geubri contoh cit lé Allah Taala inoe dalam donya, 0,0%. Tacok ureuëng gasien tamé bak rumoh ureuëng kaya, tapeuéh ateueh spring bed, han teungeut geuh. Han dong éh nyam-nyam umang geuh. Ayo geuh. Nyang keucak mantong éh geuh seumén. Teungoh beungoh ka ék darah geuh. Ataupun kureueng darah geuh, ka payah mé rumoh sakét nam pucap. Tacok ureuëng gasien, tajak mé bak rumoh, tacok ureuëng kaya, tajak mé bak rumoh ureuëng gasien. Nyan pih masalah. Maséng-maséng lam donya teumpat droe jih, bék hawa-hawa keu teumpat gob. Tacok ureuëng kaya, tajak mé bak rumoh ureuëng gasien. Peuéh teupeunteut trieng, han dong éh nyan, geutai geucit tuet geuh. Ha, pulom na pijit sineuk sapat lalu kiet trieng. Ureuëng gasien mangat ikan nyan. Pakon, bék meuéh bak thot, meucap rueng gata ikap lé pijit anoe geubalek keudeh. Ka biasa nyan. Meunyoe ureuëng kaya tapeuéh teupeunteut trieng, nyan sampai ngon singoh beungoh, han geutanyoe pih. Meumasalah sih, hana teungeut malam simalam beungoh. Ureuëng kaya tan teungeut gara-gara tuka teumpat éh, ureuëng gasien tan teungeut gara-gara beda teumpat éh. Singoh beungoh waboh pih peudong mulai. Tamah masalah, nyang saboh leubeh darah, nyang saboh kureueng darah. Ureuëng gasien kureueng darah, ureuëng kaya itreun darah. Makan hék that. Makanya nyang taneuk peugah, tanyoe ureuëng dayah nyoe biasa. Oh, andai kata singoh watée ka tawoe dari dayah, meurumpok éh lam hotel sigoe-goe ataupun meurumpok éh lam AC. Nyan hana payah tagasoe, bak bintéh ju teungeut teuh. Leupie ju. Hidup ini perjuangan. Ha, geupeugah lé Teungku Zainuddin MZ, lé Kiai Haji Zainuddin MZ, hidup ini perjuangan. Yang namanya perjuangan, kita berharap ada kemenangan. Kita berharap akan ada kesuksesan. Ingat, perjuangan tanpa ada kesusahan sukar untuk didapati dengan kesuksesan. Nyan kesimpulan. Maka biasa, nyoe geutanyoe nyang ka taduek lam dayah. Droe-droe aneuk mak nyang ka neujak jok aneuk u dayah, bék neujak peususah droeneuh keu aneuk. Idroen han teungeut neuk, paki sinyak nyoe ka ijak u dayah, éh tupa éh. Nyan éh teuho bilék, ék teungeut, ék nyoe, ék jih. Meunyoe droeneuh ureuëng gampông neujak peususah droe keu kamoe ureuëng dayah, nyan sama lagée ureuëng agam geujak peususah droe keu ureuëng inong mumé. Ureuëng inong mumé, kan biasa ada ureuëng inong mumé. Nyan meunyoe ureuëng leubeh pikeran hana dong teumike pih. Oku nyoe ubé nan pun kiban geuéh. Kiban geutinggong, nyan teugeutôh ék kiban treuk, kiban nyoe, kiban jih. Droe nyang ka mumé, na susah na. Dum ureuëng inong teungoh mumé, mumé poli keudroe. Oh lah mumé-mumé lawét nyoe teudoh tai. Bék liak peususah droe, karena susah nyan adalah modal dengan kesuksesan. Yang pertama, rajut dulu silaturahmi. Tanpa ada silaturahmi yang baik, maka akan sukar mendapatkan generasi yang baik pada masa yang akan datang.